Agayaw. Ay, sorry. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Alodia and we are back and again for another vlog. For today's video guys, wala ko vlog no, and hello. Sorry Lord, nikalit siya. Pagmata na ako, pagtanaw na ako sa YouTube, pagtanaw na ako sa akong profile. Hala, grabe. 200 subscribers na te. Human ang views te ni Dako. Hala, first time na ako na. Ay, thank you kaya. Ay, sorry. Nishagit. And today's video guys kay one of vlog na busy ko kay fiesta na mo diri guys San Isidro. And na-busy ko sa tanaw sa Kalingawan. So yun guys, mag-vlog na tabi kay wala tay vlog. Day guys kay we are playing Insomnia Horror. First time ako ni duwa ani guys. Ambot lang nagtanaw-tanaw ako. Nikit ana ni nako. Pag-scroll. And today's video guys kay mag-like ka. Let's go nat eh. Wag na yaw. Oh my gosh. Anong gusto nyo? Solo or player? Ay, basta OA. Well, please. Actually, I want 4. Dito. Can I join? Join. Ay, puno naman day me. Live update. Apil kong Miss 10. Ay, nako! Pero wala pa gusugod, oy. Excited. Mag-practice pa may karon kay pictorial na mo karon so mag-vlog sa ta. Unahon na ko ang vlog. Hala, kita na duha. Ay, OA. Asang usahan naman na. Hala, dili rin ni Nogong sa. He keeps going on about some Bloxy cola drink. Go talk with your dad. Ang batiag na ni dad. Ay. Sige, go. Oh my gosh. Ay, wamali. This is so empty. Buk na ba siya? Ay, ambot. Tara guys. Hala, asa ding isa? No. Where is the one? Ay, gago. Tap, ay. We need to have a chat. It's very serious. Okay, what is that? I need you to get me more Bloxy. Hoy, na-addict na ka na Bloxy cola. Banawa, good na yung mata o, na-addict. I'm down to my last. Don't think I can last much longer. Go to the Pisto, dali ara ni usa, oy. Hala, dali ara sa usa, good. Nabuhan naman siya, oy. Hoy, uwo ka. Run the run. Musog uwo, te. Bakit ang bilis-bilis nila? Wala, dali ara, oy. Halawan ana, utot. Halawan ani, utot ug sunog. Wala, addict naman good. Wait lang, be. Oh, also don't forget to visit your granny, okay? Hala, basin maabsan na sa taning. Wait lang. Bakit ang bilis-bilis mo? Tapos yung name niya Aran. Kaya pala ang bilis niya. Buwi ba ka? Hoy, player pa ka. Sige, tak mo. Ay, paunahay na ni. Sige, go. I need to help delivering a package to the neighbor. Sige, go. The package must be have. Sige, numbaan na ita ning Ran. Numbaan na ita ha. Sige, numbaan na ita. Don't worry, their house is just across the road from here. Oh, kabalo ko! Be careful that the neighbor is a strange man. Wala, buang. Tara na. Asa gito? Ari no. Awit naman ni si Tiyompoy. Ari man! Ay, ari day! OA. Amo din ang balay. Let's go dito ay. Bakit ang strange mo naman? Why are you in my home? Malamang nagkuha ang ikukuha. Kita ka na tay box. So kawana ka, oh you got my package. Are you daily? Wala. Thanks, I guess. You couldn't knock. Ay, sorry. Since you're already here, why don't you watch the TV with me? Kapoy, busy me. You don't wanna watch the TV with me. Sige, tanaw na lang ko. Kamuhilak niya ka. Ha. Nice joke, buddy. You should be careful who you joke around with. Batiag, tanaw na. Ayun, sama na. Wanna play Roblox? Wala, nagduwa lang kong Roblox. Karon pa ka. Wala, niabot lagi si Kuan. Little effort. Halawan ani, burnout. Watch the TV. Wait lang. Halawan ani, dako ang mata. Batiag na naman. I take the power jet. I'm afraid of one thing, the dark man. Batiag na naman. Ay, dako di ang mata. Uy, bani mo. Please, I'm begging. Sige. Mala ka. Asa man? Behind the house, okay. Hoy, may taway jump scare ay. May taway jump scare, Lord. Di ta mamalikas because kita ko mamalikas da bad man ako. Sige, ikaw na lang. Ay, bali.
Ay, ikaw na eh. Ikaw na bahala. Ay, basta eh. Ambot eh. Singutas ang kamot. Oy. Ay, buang. Ay, bugo! Ay, sige man naman. My gani, why jump scare eh? Thank you kayo. Uwu. Ay! Ba't ka nagkiss-kiss sa akin? Ang baho ng hininga mo. Teng, wala na ni dako yung mata. Awa. Di gamay na pud balik. You should probably head. Ay, serious. See ya, bye-bye, bitch. Hala, gibiyan ko sa mga anong maayawat ay. Ma! Ma, ganyan mo kasig barog drama. Nagusa, di ka ma. Buhi pa ka ma. You should go. Oh, man na, kabono ko. Si Papa, asa man? Ma, sige makagbarog dira ma. Ikaw ma, katog na ma. Sige makagbarog dira. Muro makag-ungo dira. Let's go na. Ay! Ni-sleep na si ako. You can't seem to fall asleep. Day 2. Hala, dalian rin ni mo ta. Nag-usap na yung kamot eh. Sige ba nagkuan. Muro makag-zombie. Ma! Ma, ano nga makalatog ma? Dibati na mo namong ma. Ano sa mga mata ma? Napareha kasi yung papa ma. Nidako ang mata ma. Ay, hala ma. Ano nga makalatog ma? Ganyan ang sigbarog dara ma. Nagunsa di ka. Dad still hasn't returned home since yesterday. Hala, asa di sa mama? Ay, papa, go to the shop and talk to the shopkeeper to see if has seen a lawan na. Namatay na si papa. This is starting to worry now. Hala, na-missing si father. Wa ang mga naman. Hala, bakit? Ano nangyari? Ay, nag-uwan di ay, bati ang color good. Bakit ang pangit ng color ng sky kapag umuulan? Ha, you're looking for your dad? Yes, bitch. Asa siya? Ano? I see her a bit ago. He was walking towards our neighbor's house. Hala. Wait lang. Talk to neighbor. Sa dito ko litok ay neighbor daw, neighbor. Hoy, papa, adik. May tap safe katay. Na-addict naman ko sa black si Kula ba? Bigaon ba yuta? Ikaw sige kay talog TV dira ha. Addict pud ka. Hi, you're looking for your dad? Ay wa. Wait lang, kamera lang duha. Yeah, he's here just behind my house at the moment. Hala! Ngano imo na sa gipasagdan ko papa hoy. Daway too much black scholar diri addict na lagi addict. He had this weird look in his eyes. Also creepy stuff man. Hala wana nay ungo. Go behind the neighbor. Ali dai. Kuyogi ko dai kada day ungo. Sige. Wana ko nagdok. Cause I'm the main character. Hala, wana na, buang na. Papa, are you okay? Papa? Ay! Oh my gosh, bakit ganyan yung mukha ni father? Naibati og naong samot. Hello, Grove. Si mama pud no, di mo kuyog. Permi misugoon. Hala, wana ni bakti. Hey girl, asa man si kauban ako? Awan gibiyaan ako sa mga animal. Okay na eh. Objective. Ay, wala may objective. Pa, bati ag nang mo pa. Ay, sige ba kag-smile na ka pa. Pa, ay, wala. Hala, naglok na ko te. Gibiyay ko sa kong kauban. Oh my gosh. Ano sa'y gawin? Anong gagawin? Anong gagawin, be? Why are they here now? Earth ni. Gamaya good. No, this is not quite right. Batiag ko na ni circle man ang mga kahoy circle. Mga tanong circle din yung porma na kataka manig. Oh my gosh. Boy. the time is drawing closer. Ayaw call. Bata pa ko call. Hala, nay puti. Unsa na san? Ano yan? Lawan ni Angel. Nandiyan si father. Chantal! Asa ka? Ah! Wait lang nga kayo. Isugo ko. O, pati na! Kami sa betang. Anak. Kami. Anak! Oh! Uy! Ay! Nanti isang ang
what are you doing? Hala, gisudlan ka no. Gisudlan ko. Why Mama, he is killing me. Go home to sleep. Why am I outside? Go home to sleep daw. Ay lang, sagdain na si Papa. Go to... I'm plantik yang kuan man. Object. Initas ako cellphone, oy. Kamatayon ako. Sige, I catch up with you in a minute. Mama! Asam ko padulong. Patakap mo ko agi. Ay, sakto di ay. Go. Gusto tayo mo kahit mag-abli ang putahan. Lumayar tao. Ma! Makatulog na mabagay. Basin ikaw na sa sunod ko ano sundan sa ungo. Espiritu. Sleep na. Sige guys, part 2 guys.